Sarata mahita, Eh. akainog, Dia mau burui. Roh jadi musa- soni nang medu macam halak kami manomo-nomo. bere. Gabe. Bere ni Marbun, TS sia Samosir dot na sia Simaduma TS. Satu pujian. Mau kami madokon, otik sosadia na binuan nami, dihitak ka na marpariban, ba soni dot nama tua matutu, asa pirma pokki baru pasalongan, pirma todita hujulan narion, asa jamu ma pasalongan. Iya, Kasawani betul. masong sa nihata nami, bere. Sia Samosir dot Simaduma. Mau lihat ya? Gabe jalur pita mamusin na bariban. Oh, ido. Jalah mo mamusin na. Songoni ma di amu parmusin saro ami paribandi dahangon songo manupahi tangan na baik kamu na hobartusi. Oke. Maka bariban na dong dapat orang muna. Nga disok kami ridik kami ula-ula majar nahor. Jadi martangga sosora do amang baru. Boleh lihat itu lang, dos roh muna. Ni pasu-pasu setor orabu na law si pasator nami tua muna. Pargelungan nami mereka sebulan opin main. Wasa matuak ka dahangi naro siat tuba. Sian hula bapa na maranggi. Pator. Ala ni dokpe di bagasan haut ni roha. Ala di pertekianon. Ta woto do. Igajang niyang umur niya mang boron. Unga mas sa igajang dohot torop pinaparna. Jadi bagasan ni buhay madohonon nami. Marlas ni roha mahita. Ibu-ibudian ni amang boru nang perjulu pahorasonon. Basi do buti majo perjulu. Iman itu. Jadi dihita kana marhamaranggi. Akamang ido sangata ituata terlumubi dinamar gelek kita tusip bolonon memang pudan pung talon na jingjing marboru do hita. Songon di persong-songot tahun tulu heli mahita nuain alete tak do hita na sada. Jadi mazo si do honokku dia ka bapakku bolo orang lubian nomor sita borak kita dak kiamang. Gawi horas. Jadi matutu dirajani amang boru nami di pertikianon Ibere kami hasadon ni rohamuna. Di siala pertuon ni amang boronamion. Ibere kami marsailas rohanami mamerek kamu idus ni rohamunai. Jadi bagasan ni amang boru. Ala ipertuon ni amang boron. Pasahaton nami ma. Perhitin ni tangiang. Dalan ni pasu-pasu tuhamuna na tininggal hon ni amang boron.
Jadi songon naborngin amang baru. Oh, wala tulang. Takas dunian. Ibigi hami. Ala na songon ima peradatan. Ilua taon. Jadi malu songon nakka natulang mo niyan. Dangi boto pola marton. Alay aku ipartonod do marutang. Alay di partikyanon. Songon natahatay sinaborngin. Natunggu rajay amang baru. Bolo hami. Rabbana poso dope dang tubal lata zalmana poso dang boto hami do piga hata je pangidon nami dia hamang boro nami atar hamuman yan patuduhon tarsongod dia do perdalan ni paso-paso siya kami siya nominon tarsongoni mamang boro Gabi ma raza nami. Naparjulo ma. kami terlumobi di botokku do ilaikku songoni amang borok kuna kana martinuduhon amang baru Gabi tulang gabi. molo tung songoni pe nabuy ipartikyanon ipasahatami iparhitin ipaso-paso tuhamu raja namang baru nami ihamu kana martinuduhon unang nilanay berek kamuna alai paso-paso na ima berek kamuna siya kami raja ni hula-hula muna batung songoni pe hata nabuy irokok kami ang baru selasma todimu nang doho badamuna songoni ma sah ni hata dia mang baru nami alai dokon nai ma songon do ni tutua idolo den na peruluan itu rudang gong pertanggalan marhite ulau sadarion sedafo madihamu tinaring ni amang baru kon na niluluan tarida ma jan na jenalahan ba sidok boti mahami ang bro Matutu. Jala ma musik ni raza nami. amang permusik baik kamu memang nahobar husi Uduti ma raza nami. di songoni doro aku naking na namang baru alay dia mado honon molo tung ijuhami ulakok kami dang sala songon namang usawato honin na songo pertoring na nakining tong majong jong juhama mang baru ay bolo hatana tong do na sere ruhami iro naking mabekudokon bolo to halirope hami pasahatami taringot Tu hula-hula siyan persian na kaning do raza nami nuang. olo Oh, nauli raza ina nami. naudok ko ni Gora raza ima. Tompe huwa tu hami so. Terima di ibotokku doho di lae songoni nang ibeberekku songoni nang akapahoppu songoni mamuse dihamu amang boru nami akan marhamaranggi di pertikienon adong dotong ipatu pahami ipatu pa kanat tulangmu per ulos sigajang rabu Gabi tulang gabi. perhitian ni pasu-pasu mangulos ibere modo mangulos itodi di hamuna tinaring ni amang boru nami nong pajulu paharasonon alai dohonon nami ma songon norit na tua-tua tibuin na tiang ni sopo tibuin na jingkar tiang ni rumah utibado tiang ni sopo marhite ulaw nakanauli na pinatupa muna pasangapon namang boron namion atibo umur ni amang boron so tibo mause umur muna dia kana poso matutu. hata nauli na bui iwek kami Jala ma musik na raza nami. inarohaku tapakke medus ni roha asaw baga do pertikian nong tong mamar musiki alay yon hutabore tiknai ito opung radis nian terok do akatinuduhommu do akaparibammu di pertikiano dang buidop nasidain na
Suang-suangoni muse. Nangyak ka mangudam na siya tuba. Nasubo hidup pak dusman na sungod dia itu. Ipasa do parhitian ipasu-pasu. Alay si dohonon nami, buahon nami ma bigyon ni ito on. Suang-suangoni nakining do akka bafatta na tinggal na ihutaon. Da ipasadahami nakining. Songon gatini ulos holong ito. Hoho. Tung songoni pennon hui to hasasahatan na nang sudi ma humajalo ka iwatok kwate. Jay oppe pasaha majolo. Hangga. Jay ma terpasa tahu mau lo sih. Jala ma musi na karjane me sa liat tun hela mon tasong yo bagi doan. Oh ido. Gabe jala horas. Jaga bi horas ekon naulo do hita marsipa loluan. Abang permusik, baju mang nahobar tusi. Jatuh mana tulang lihat tuh, jatuh mana tulang. Jatuh mana tulang lihat tuh. Jatuh mana tulang tuh. Iya. Oke. Udah tima razanami. Jadi mulai ate mak. Jiop pinuain dihita akan namar hamarangi. Ngadehon or sa manang majalo. Di kamuna para kilongan nami marga Sibulon. Olo matulang hasian. Acara tu kami sa ima acara hula-hula sa bajukot. Ima bajar nahor. Olo tulang. Ya sadaro kami sudi marbun. Takain do apar nami nakaning hula-hula na marabarang kamuna. Jopin main. Asa di pasatami dalan ni pasu-pasu. Marition kami hula-hula muna bajar nahor. Engkau silihat di pasu-pasu di Bataru. Open main siswi mu bakata. Dus nurata na budari tong raja. Orang mga natatay dahil do mang baru. Olo tulang. Ope sa mangaradi kamu na mang boru asa upasatami. Kamu ma inang. Maksud tu sono marazanami. Dang hamu manggora. Oh, jadi mulati ma. Na hudo pangido kami. Parjolo tu boru nami ma. Oh, lo idot tong do barazanami idea. Tujolo Terpa ma jolo boru hiam nami. majolo ho pa. Boru do hela. Ngabe tulang. Boru do hela. So dalan na martanginyang dalan ni pasu-pasu sa debata. Nungabe? Olo tulang, olo tulang. Nga, jala ba musik na sa? Nungabe? Jala ba musik na tulang? Musik ma? Oke, oke tulang. Amang parmusik nami. Asa dileto kami do parkelangon namion. Marhite pa sa to ulos toro rabo kami. Asang giat song toro ni rabo ni uloson. Toro ni pinopar niyak ka geleng namio di budian emang baruan. Bye mana bartusi. Dapat to naman, dapat to. Jatuh marazanami, jatuh, jatuh. Jatuh marazanami, jatuh. Masuk, masuk. Kita mulai tulang. Iya. Udu tima razanami. Jadi songon lima amang baru. So dalan na imartangi yang tudi bata. Songon dalan pasu-pasu. Ulus rabu. Asa tangi batong ko puta di bata. Saya di pasu-pasu tuwata ma di pinopar ini nyon. Amang baru nang sikajang umur nang sa rumah tuon. O pinuaing songon natan si dua do non nami amang baru. Asa tiboy niya tang ni rumah tiba ma tiang ni suwabo.
Nunga gabi be gajang umur yang baru namion. Tuari namangi di budian yang baru unga jangama umurnya kana poso. Matutu. Asa ubadua limang baru asa ini sih wata badua mena par ligo bersih borok. Di budian yang baru namion. Di Batama sih dia tuda hor sama muna saluna di paroro. Matutu. Songoni masongona atas menang sekami. Hula muna sifat jukot maulati ma. Sisa dahata nama makerja nami saha huhamale kami. Ido. Jadi songonima dihamuna hula-hula nami marga marbun manang bajar. Akarja nami di jauh-jauh nami di parmoding ni dahangon tuhamuna salhuna raja ni hula-hula nami huber kami dohamuna di bagasalas ni roha do rohu bagunya laman nami yon. Lau siwa kamu do akarja nami songon parbuepir manang emena marludu pas tutu songon na di dok mune asa pirma tutu pokki bahulu mai nang akapasalongan pirma tutu todde nami lujuk ma nang dalan ni pangomuan raja nami sonare ning rohami ulahunon nami do songon poda mune aka amang simatue nami sobai do ko kamu na marhula-hula elek marboru lasmana do ni diakana mardonga tubu sonare pihak raja nami nabatu do soba nami hami kerja nami sotong gabi manarita no bada muna manarita katod de muna molope hola tangan marsoba no na kerja nami bo pasatami dala nami marsoba rohu jolo muna las marohani raja isong ni pangiduan nami Gabi bang baru gabi. jadi isong ni di permusik nami abu ahita edang nang modokodok no aing masih tangitangnya do bikam jadi isong ni permusik nami neng Roma kami marsoba huraja ni hula-hula nami simatua nami asada boto namang permusik nami.
Bapak nama Ranggi ngasa kerja nami. Pergelingon namin tumarang si Bolon. Sabay masih sa sitio sa satana. Wala tengah. Kamu jo kopi ni tulang tahun. Diamu baru nami. Sa tahu duti. Tu hula-hula nami, hula-hula persiat. Marbun nak kani nga masuk, si hitabe nga masuk. Masutur aja nami, igora-gora nami nak kaning dang adong be. Idia mana lupa ima sonari tangala sosoni mapangidon nami. Gabi jala horas. Kamu na salho namang boro nami. Gabi itu lang. Ala nung nga masuk bihamin wa tutongan ni di pogun ni alamang mo naon. Ala adong do huberek kami huti-hutin ya kadainang nya di son. Saunare pe asa hubat hata mi do ka huti-hutin ni dainang perjoro te dorak susang mulai do ka ulauta. Gabi itu lang. Amang parmusik nami. Naing pasahaton huti-hutin ya kay nangam mahami ima boras pir. Nanay si pasahaton nami tu berada di pamuron nami. Beda mang toho ka musin ho bartusi. Baru nami jala kamu berpikir sebelah ulata. Baru nami. Kamu baru. Jala kamu berpikir sebelah ulata. Amang baru. Gabi itu lang. Idok roh nabi asa hujulo ba daw buru nami. Masuk so oh. Ay Oh lo. Dito namang grupo nalaw dalam perhitian paso-paso na mara nalaw Ido itu si lang. Itu lang. takyot Gabi mat. amang baru. Gabi ma raja nami. Gora ma raja nami. Roma tu julo nami buru sinaga. Buru nami. Naing mga pihak perhitian paso-paso kami tu pargal legon nabion. Bahan musik na ho partosin. Manang pahopu si bejuk ini deh. Oh lo. Masuk kubu. Buru nami dok hela nami. Oh lo, ngane obe tulang, ngane obe. Kalau pas haton dia pas ayang.
Masuk ni, masuk. Dehon horas manang na diadian. Jadi songonin pa di hamuna pamuron nami. Ola Idos tunang. dirhatan na bodari. Ono maulos sa kami son hula-hula bersiat sonare. Guari hami maparjulo sada. Sada mauluson tu ibotong nami na yarga. Nayarga. Ulus nagajang ulus toro raber dalan ni. Pasu-pasu siya naman tari bata. Damang majolo musik na hobar kusi. Nami nung kasadarohan namin nakalinga dohot dongat tuguna warga Sinaga sa luho na mahami na jongjong dison asa salim badok mahami akahata Ola tulang. jadi nakaninong katakas iberkamuna songonipe naboy terpatu pahami imba di dalan ya kapasu-pasu sa namatari bata tuhamuna imba ulus nagajang ulus toro rabu sayang gia matutu asirohani Tuhan marhite-hite kata yang nami tujuan darion saya gajang matutu ka barita gabi gajang barita horas sinur ma kapapaharan napaharamuna ka parkilang nami sa luhuna tutoro nama nang akahajol maun asa dohoron nami matutuson hatapani puli hatani si tua-tua asa tubuh lak main na tubuh si koro di dolok ni purba tua di hamuna sa luhut na kapoparan nami say tubuh anak mana sumaranak tubuh boru na sumar boru tubuh ma anak doho boro ditabanya kenawadong jara dong amuna may saurus sari matua asa balitang pagabe main na natin na watabuan ari muna masalhut na gabe parkelengon nami turinggan nama hamu marsi pololon asa bonani puli manesa dolo ni si mamora pinita ni ulot dari bagas salarion dapat matong di hamuna salhut na parkeleng nami akan nauli jala salhut nama rosilas ni roha sidok boti mara jani amang baru malate ma Karena song dia pinona kerajaan nami na boy terpasatami song soba di hum nami tuha muna so tung gabi manarita bada muna manarita nang katorde muna so ni ba pangidon nami kerajaan nami malate pos dapat tu namang perusi nami
Jadi songoni karaja dami maulo pinakan songoni na bujolo terbaik kami apala dia bason. Pos maroha muna perhitian ya katami yang munia karaja nami boy uleh sini an yari warsogot. Patu paun nami tua muna raja ni hula-hula nami. Atong dono nami songon hatani nama tua asa si titi masih gopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia na boy terpatu pahami. Amat tadi batama namanggo kipasu-pasuna. Malihat aku nama hal tomen na dia gatar di Robian. Horas mahami seluhut nama jalo akana jalan-jalan di tangan muna. Di hamuna seluhut na pergelengon nami hipasma nang nama ngalian. Sidokoti mara jani mangmoro. Dapat temak kerja nami hasa-hata si titi ne. Jadi songoni mah di hamuna bar musik nami. Alanu ngasih ko ulon nami di bagasa tikyon. Tinahom waltin na binagtu panuhatan badamang si tio-tio baru mutu hasa-hatan. Asa tahu duti sonari pas hatami matua muna si matua di boru nami. Iya, si kalian masih matua di boru. Boru Si bajutak parjolo, boru jabu, boru si tumorang, sembiring, Dan nami, simbolon. Kami ro si matuan di boru muna nyoma anak kon. olo na boru, Kami perhutaon do kami. olo na boru, olo, Ke sekitar na tanggarube. olo. Alaro anak kon madapat tonaw. Dan itu ada akaham na maranggi hutaon. Oh, Jawi topon. Tuntong dia pe akaraja nami di parro nami. Pergelengan muna si tumorang. Balas marhamu kehadiran nami maberekam. olo na boru. Kalau si benon nami amang dangadong. Tang tuis nami dak kulit nami. Tukolan haroro nami maham lete kamu ke hamu hula-hula nami. Mau lihat mai terbayak kadong. Hawalong hami. Rodo hami dison sian pemurumuna poparane si godang ulu si hotang. Boru bere ibebere dohot poparane si rajauluan. Na turut berduka cita di parborhat ne sarane tutua siatongan di bagason ima lain nami hula-hula nami. Alani dihamu rajani hula-hula nami naho parsangape hami. Tung songo diepe torop sopiga hami naro parboromuna sai las marwa di banam muna nang partudio muna Matutu. las roha nami son siak kami boru muna kubere kami retani roha muna sadani roha muna namar marangi dot namar boru ima namar siam nani minan songo suha di rubian marsitu polkulan songo lapak di gaul jadi tuk songo nipe radani hula-hula nami di haror nami di bawah tikyon dang bui udah kok kami tertupaki kamu alani tung otik manang gudak penon songon sepatu nami asa lasma rohani badamuna lasma rohani nang patudubna asa songon hatani siduduan nami si jadi masih opa golang-golang pangrahuna otik susah no pasatami saya gudang madiamu pinasuna songon nima siak kami marga si hotan si matuan di boru Bolohami si matuan di boru muna rodo. Bolo petong sorok sopiga hami. Imana turut berduka cita hami di partua ni na tua-tua na taholong yo. Olo tenang. Rodo hami peparan ni silai sabungan na dong di luaton. Ima na pasahato nakka na buhay tarpato pahami siya peparan ni silai sabungan boru bere-bere. Akara janabi tulang nabasa na tulang. Bola pesongon ina buon na hupapungo hami dalan nami mangurupi tangan muna. Gati ni karangap bunga. Nang nahupak kami to is manak kulit. Siya kami paparan niya punta sila sa bungan. Manang upo namin sila sa bungan. Ima si matuan iboro muna akaraja nami. Ino na tua-tua si titi siya pag-golang-golang pangaraho na. Bola peso manang susadian nun dapat terpatu pahami mangurupi akka. Tangan muna marhite karangap bunga. Saya tuhat tamanggohi paso-paso na. Matutu. Marhitay maraja namin siya kami. Ima si patuan iboro mo sila lahi. Gabi majal horas so ni mana tarpatu pa alif pasat tami jo tuburu bere namin katulang. Mau lihat matulang. Pasat tamu ka paradoli. Saya pada paradoli bado. Atau kuboru bere. Boru sila sabungan.
Sa bahata atau kupasatami muse dia kapangulian ni boru muna muse udut yang matulang. Bisiala jojo muna akamang si matuan nami. Ison radido kami dia ka ahangin ya ka laimuna manak kelamuna. Jala itu gihok kami di son akadong saparan niya aka laimuna ni marga ka sungan simanulang. Oh, lamang bro. Tulang dang alani des nami mereka mu aka hula-hula nami. Tung alani hidup ya haru aka tulang na torok sopiga kami aka geleng muson. Mata kasih boto tulang ra nang son ni hatahon ngai boto kamu kami pinopar ni opui tu di bangarna torok sopiga do kami son. Oh, la tulang. Tung songoni pe amang bermuna do kono mudang gabe tulang. Hamu do tulang nami. Gabe memang bro. Gabe memang bro. Jadi manong songo dia pia kenon tangan barsoba nami. Songo madong ipa jawa muna. Songo na pun ima pertada hami na torok sopiga do tong isodo aka ababatu akom marga si pajaitan margana do itu gyo kami ison dong samudar nami mana sapadan nami marga manulang margana las marohamu. Jadi song ni majo ido rohaku song kata sia kami marga pajaitan malutung pesa waris sojo hurungan nami dong sapadan nami marga manulang margana do boru song ni majo seron nami tu amu tulang. Ni pe rohami dalam tangan marsoba tulakku. Oh, lamang bro. Tulang. Saya si marohani Tuhan. Saya tabba ma akapasaryan nolak niya tujulanon. Holani do na boy tarpatu pahami. Molo tumpe. Saotik. Na boy tarpatu pahami. Berupa pangurupion tarmobi iparmodding ni da tulangon. Balas rohamu da tulang da. Alai. Sedado kami doho marga pajaitan sahat tu boru nami. Tung na boru nami penon na pasahaton. Songon ringgit situ suara tarmobi tuhamu da tulang. Balas marohamu. Songon ima suara tarmobi bisa kami marga manulang. Mau lihat ya? Di luluan na marhabu ni roha. Di hamuna saluhu na rajani hula-hula nami. Di son rodo hamisian pemuromuna ima hula pangolia sima jukot teh korna sima tua di boru sima jukot sima tua sima jukot marga lubang gaul takas doho boto hami kerajaan nami molo ulau tari bagasan sadarion molo tung ulau las niroho dirajai nadoho mahami marlas niroha amang bro. alai molo tung ulau nadok niroha doon raja nami nadoho dohami marduk ni roha. Di sialanima uban na hupaturo kami hadirion nami. Dalan nami madapotor rajai. Songon na mangurupi rajai di bagasam tikyon. Asa tadda tutuhami na jongtong dohami margalubang gaol dison. Raja nami raja ni hula-hula molo tung songoni pe di parjong-jong nami madapot rajai. Molo pe holat tangan marsoba raja nami. Marbuha baheno mahamu las marohani badamu. Ulima nang rohani todim. Asa songon hatani si tua-tua masih dohonon nami. Dan sudah pudongin nang susakot jadi palia. Dan sudah nang pe si patupan di tangan nami nina susadia. Uhumi mana padala kami raja nami. Romar sobat rajai. Lasma rohani rajai sidok botima raja nami tami jo songot dalan nami mangurupi raja ni hula-hulai ima siluan di tangan nami natuk gogo nami beda mang majolo hobar nakusi idea sudah ke terangkan idea sudah
Salihuna pasyaulian ini tuhamuna asau jalo kami musina asau pol kami hamuna songon ima pagidon nami. Atar songono menyadati itu semua hatta teh memang waktu. Molo masalah sabi-sabi hulala wahirawu ibu hulala ya teh. Oke, Jadi- aboy hasahatan nama. Oh loh atar Angkoro. songono mara raja ni hula-hula. Jadi songon ima di parmusin nami. Asal lau tumul na tio itahu iba itu panohatan. Baik memang si tio las padomuma nang hasahatan. Jadi semuanya dihitam sahuria. Besok naik dari di. Ihamu su nami. Gabe horas. Dison rodo hati sen tong-tongan ibu riata. Iya, kita lanjut. Songon silwa nami, manang pe pangurubiyong nami sen huriatai, jelas dari dihuriata. Atau ngalani ima, songon hadang nama dua nama dokor. Kang sudah pudung anong pirang sakot dari kalian. Tung otik mana ngagodang. Set tong-tongan huriatai. Pasaton nami do tuh hamuna song pengurupion sa tong-tongan ihuriat tay. So lima kata nami sian tong-tongan ihuriat marupo kamu suhu nami di bagas tiga mona lima. Pasaton nami sesuai do anggaran dasar nami itu apa suhu nami baik kamu nama bantu mona lima. Baik ma, sudah satan nairi, amang raja budi ma. Ini aka anak doh aka boro ate. Ya. Masaput ni bapak kuno. Asa manaput na huli manaput main ayak kana dinggat tu ada rin na mangyuto di pasar tamin ma tu bor sekala alay arok sangonon ala torok dohamo boro nami arong do lima mula kami mapangido to hamo ka boro rotela dus marohamo na lima dus marohamo na onang gabi adong imana sakang keberong di Jepura dus marohamo na menarik. Manado buat susun. Memang. Oh. Tidak lopit. Kan sama na kan omong rotuhan na dito. So nok ta beda. Terus nga anak kaningan nga wala pa banyak kata ko dito nga mo nakaburi na di mate. Jadi so di mana tu tu. Molodi atong tu siap budak mah, tu siap budak. Ida bonang siap budak anak kamu, dokok katam, kusol lopi bagak sampai saat itu. Dok mahatam.
Dusur hamon ada, dusur hamon lah. Kamu tulunai mana ini? Media dulu sih. Sian Bukit Metodis nomor 224 ayat sadar. Marede hitam. Aduh doa dari surga Tuhan Jehovah di Batatai. Aduh doa mana di surga Tuhan Jehovah di Batatai. Surga
saleleng au mangolu. Jalan mulak au masuhapku mabagas ni Jehovah saleleng lelengna. Tajama songon Psalmen 20 ayat 1 ayat 1. Sabi bigema siyan Psalmen 20 ayat 1 sampai 6 nakasma tapayutiut. Tuhan gembalaku yang baik. Mazmur Daud. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena namanya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu pasu jalan diramati Tuhan de batama ho. Disebabkan Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didapatkan Tuhan de batama bohina tuho jala di pasoro madabena tu kandina munabe. Olak nyon ro di salelen lelenga. Amin. Sude dosaku didongani horoang diurupi horoang disudena masa dingoruku ai horo tu